أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Radio Dambe kafo. Allah subhanahu wa ta'ala tiga. Allah kebe ga do kari na ɲi lo wulli ɲaxali. O na tuna to sa, usu sagane kata ken Allah subhanahu wa ta'ala. O na muru Allah subhanahu wa ta'ala maxa, Allah ga na ken ken kinni, usu ko montonga. O na muru Allah subhanahu wa ta'ala maxa, Allah ga na saha kinni watuntonga. O kara huru, Allah ga n pindeniya. Allah ga no wali halan cirondini. Allah ga no tangana. Xeeri be ga lenki ke kira, Allah ga na kinoy. Bone be ga di, Allah ga no tangana. Kingana gilongo da, o da saha nanti a tafsir Suratul Ahzab. Nanti Suratul Ahzab tafsiri, o da saha. Suratul Ahzab, o da jonga, o da tu ayi hananga ken kota. Na daga wara ma ayu 10, o da kuɲa xara noxondi. Sora be ga ni, ala jonga faren ɲimme sallallahu alaihi wasallam, nanti faren da kanu Allah, o ta ga ti faren nan kanu Allah yi. Digamen ta ro faren, digamen no tu faren ɲimme ya, kana kita ho ga faren wala digamen ta kan ke maxa. A to na Allah, a ro ko a ɲamar nan ton kanu Allah yi. Na li na diga ngabe ko ken noxondi. Na li na koyi nanti o na lemun xiri habanuwa. Allah subhanahu wa ta'ala to ken ɲa tulungonte na Allah noxunga. Na ngirno ngani magarni Allah subhanahu wa ta'ala la mu'min nun gangu. O ga sigi aye ke be me wa ken ɲa kuten kono lenki. Allah subhanahu wa ta'ala la mu'min nun gangu nanti mu'mininu. Kada Allah neman cimma de. Allah gara nema be ɲa gara ngani. Kada ken cimma. A ga nan cimme kota xorenga, kota be. Kahirin jama cuga komi. Na li Madina yori. Na garo kore noxondi. Madina ka, na kahirun cin komi, na li Madina yori. Ar tabaka, kahirin jama cuga komi. Ken kotanga. Allah ri na ga dema. A ga kun damaniya. Allah demande la kotanga na hanke ɲa wara ke kahirin jamano. Kumi wara na Madina yori. Hanke ɲa ngiri ni suka tabakanu ngani. Ken kotanga Allah la malikanu ɲankandi. I ga ga tangana me a ga ma malikanu kungarde. A taga nan cimme waxati be xonnu ku garni kattaga, yugonu ngiriro wurira bange, yugonu ngiriro kammu bange, yugonu wa giriro killi wurira, yugonu wa giriro killi kammu rankenga. A suruna me ɲi Madina noxondi. Har lahidunga yaxalo Yahudiyanu benu naxa, kuncu jambe, nan ka ho kahir jamanu nga na daga Madina, na Madina yori. Ken paxatinga keta yaxonga, i be su yaxon bosinton, i be su yaxonga toxo tontono. Sondomunga sege na lima katuma xolun gurubanga. Munahaxinu nga jikken jikki, nanti keta yenke Madina ken ke sefini. Silamu nga anta ɲana. Muminu nga jikki nanti kun koni soxonte nga yi Allah ni demana muminu jikken di kenye. Ken Allah kati, "وتظنون بالله الظنونا." A ga wa kammana jikken da mentu jikiti Allah yi. Jikku benu ganta bana. Zunun mukhtalifa. I soxi soxinto ɲana mey. Munahaxinu kunga jikki lenki ke. Daga pajunga hike ga mo to kariya lenki. Muhammadu la lahidu ɲewto kudangani. Nanti i ke lanke dina kebe gari. Kebe gani jamano xoronga Kisra. I na ken tunka ɲugan kune, i na ken ŋutuwa. O kuma har bugu Madina noxondi. Kahirun bagaro yori. O ranta har bakkane daga do sella tere. Ewa, keta yenge, Muhammadu ke, o kuma ranke digame ham. Munahaxinun kun jikken di ke ŋanni bure. Mais islaminun kun jikken di mane mumin suru. I kun jikken na Allah kamma nanti Allah ri ni dema baniya. Allah i kun jikken ya nanti Allah ri ni dina ke bangani baniya. Har kafirun wana bara. Allah ga lenki aye ke, o ga gilli aye ke be. Aye 11 ke. A ken da mani kono. A ken ga tini. Aya 11 ke noxondi Allah subhanahu wa ta'ala ti ken noxowa. Waxati kebe. Madina karon payi kahirun da yori. Dagaranta. Liranta. Silamin lo la sama endo idan kalawnga Allah kamma. Munafaxinu nga munafaxin digamun kono. Allah ti, "هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا." Allah ti hunalika, ken noxo. Waxati kebe, kahirin jaman ga da Madina yori, na silaminu laga niro korenŋa, niro menaxa, ken noxu wa ni duroxoten do lixiyen xenpen ga da silaminu kita. I da duroxoten cu dabari, lixiyen cu di kita, na ɲi fare ɲimme i naxa ke paxatinŋa. I do faren cu komate. Alla di jarabi de, ibtila lil mu'minina. Alla da mu'minun jarabi ke noxu wa yi. Jarabi be a xote ga ni. Wa zulzilu, ɲile ni saralandi, sarala ke be a xote ga ni. Parce que ken ɲa kan paxati, ke ga ɲa waxati be a ni munafiqin mulahaxaxun ga bange. Ke, parce que Alla da mu'minun jarabiya, i na tu na bangani nde ya karsa i mimme a ni mu'minin ŋa. Karsa i mimme, ma soron xa me ga da tu nanti karsa i mimme ni munafiqin ŋa. Parce que jaman, kahirin jaman cuwan kawme kita, na silaminu ɲori, seyin tanu ŋa ni, ken kota ɲa ni Alla da ɲa na mu'minun jarabi, examen ɲa ni Alla ga pasene, kon gagnene, kon perdini. Ken na ga ti, hunalika, ken noxu wa. I ga da Makka, i ga da Madina yori, ken noxu wa de, ibtala al mu'minuna, Alla da mu'minun jarabi. A di jarabi, wa zulzilu, i sarale, i sarale, zilzalan, sarale, shadida, sarale ke be xote ga ni. I ga kanu kita, munahaxinun ku batuni ke kota yi. Wa iz, an nan cimme xadi, wa iz, an nan cimme waxati xoore yogo yi xadi. Waxati kebe, yaqulu al munafiquna, munahaxinun ga tini waxati be. Walladina, a do soro ku benu, fi qulubihim maradun, munahaxaxun do wa sikka nga ku benu sondomun ŋa. I na mani kono, an na waxati cima, waxati kebe, munahaxinun ga ke munahaxin dige nanti, ma wa'adana Allahu, Alla ma lahidu su to dangana, wa rasulahu, a di fare dan ke lahidu to ho suwa, illa ghurura, marse ɲa ndoro, nonene. Keni marse ɲa ta nonene, o ga ro dina ni moxo be. Alla nanti Alla demande ŋarini. Alla da ko ti o demana, faren da ko ti Alla o demana. Ti ma wa'adana Allahu, Alla mo ɲina ho ho suwa. Alla ma lahidu sikkinoyi. A di faren ma lahidu sikkinoyi, maga ta nonene ta. Munahaxinun digame ɲa ni ke. Bari kun maxa, an giri Makka, an li Madina, an ti Alla no dina ke demana. Alla dina demana, yaxaro o kanu laga. Dina demana ka moxo. Ça veut dire ke ga a do marsa ta nonene. A do marsa ta. Munahaxinun kun da ke digame ko ke kote. Parce que kun ko ni di munahaxon bange direct i se. I ti ma wa'adana Allahu wa rasuluhu. Alla di fare ma ɲina suto kudangani. I ma lahidu suto kudangani, maga dati doro. No marsa doro, nonene. I do ku nene doro. Keni nene no marsa. Nonene no roli silamaxun di. Awa hay kahir ɲaman cuwa ga kita yama dina karna. Munahaxinu kunda kako. Ti Alla ga ti dema, i demana. Faren ga ti Alla demande ŋarini. Gara ɲani digame ke quoi. Marsa, na me marsa. Na me nene. Nene digame yani. Munahaxinu ɲa haxinu digame ya kita de. I ti ma wa'adana Allahu. Alla ma lahidu suto kula, Alla lahidu ke to ho suwa. O kula ŋani. Illa ghurura. Alla di faren lahidu ke. Lahidu ke, lahidu be ga ndo marsa lahidu ɲani. I do nene, nene lahidu ɲanta. Voilà. Wa iz, Alla tan nan cimme xadi. Qalati ta'ifatun, jama yugo ga ti. Minhum, gelli munahaxinu quoi. Ke aya sene munahaxinu bana kamma. Ke da ni kahirin jama nga Madina yorindi. Munahaxinu xa kamma Madina noxondi xa kamma nan ce. Wa iz, Allah subhanahu wa ta'ala tan nan cimme. Iz qalat ta'ifatun. Jama yugo ga ti. Minhum, gelli munafaxinu quoi. Nanti ya ahla Yasrib. Ya ahla Yasriba. Yasriba dunkonu. Ken ni Yasriba, Madina toxon ni Yasriba. Madina toxon ni Yasriba. A ti Madina dunkonu. Munahaxinu ya gidame ko de. La muqama lakum. Lenki sigi noxu su nta xa maxa fare noxun ŋa. Axa ko meni wati na xa lagana fare noxun ŋa, xa a tangana. Lenki sigi noxu su nta xa maxa fare noxun ŋa. La muqama lakum. Ay hahuna. Ya'nuna inda nabi sallallahu alaihi wasallam fi maqamil murabita. I ga daga na soro be nu wala na sigi fare noxun ŋa. I ga kosinde ɲaana. Munahaxinu da kuɲa gangu. Ti ye Madinanko. Le jogoni. Kama ga du tabindi de. Si place su nta xa kuma xa fare place, fare noxun ŋa lenki. Kama ga du toro. Ke kahirin jama be gar lenki. I be su ni miya murunu. Place su nta xa maxa lenki. Kasage. I da ke a kidangan. La muqama lakum. Sigi noqun ta ga maxa lenki. يا أهل يثرب، يا أهل يثرب، Yasriba dunkonu. فارجعوا، xa saga na ga kanundi. Munahiqun da ke a ko me dangan. Ti sere ma bugu sere lenki de. Tanga na fare no quoi. I be su nto kandi. Lenki place nta sere su maxa. I be su na di me kahirun bagaro yori. O hatto kadi a lenki. Parce que fare Muhammadu ga da kebe ko a ro marsa. Marsa a ro leniya. Awa, i da me munahiqun na Madina ko gangu. Ya gangu ne ya Madina no na ke a ko. ويستأذن فريق منهم النبي. ويستأذن فريق. Jama wa dunŋe muriye ɲaana gelli munahiqinu ko di ga faren dunŋe muru. Jama yi wo gano, i kunta mulla, jengi ga kitene quoi. I daga garen ko faren na, i ga faren dunŋe muru manidi. يقولون yatini, إن بيوتنا, awa. Kahirun pagari Madina yori. Ila Madina ken kampanu curaga. O ku kanu pay de. عورات, o ku kanu ŋa taganden ti ya de. Sutura sunti do soro naxa quoi. Kubullen ti ya, o gi soxono, holla ken ti ya, o ku holla kunduru yeni quoi. Kuma o na koso ŋa gani kullunga. Bon, la to mbugon, o li ka haxa jama ke de resu. Hayano na mala o kanu ŋa kara. Munahiqun ɲugon da ke quoi, ke ko faren dangani. Telme ganta mun ne mbugi da ka islaminu quoi keta. Jama yigo kite munahiqinu kudi kunna mun da jirgi maxa sembiya. Ken Alla ga ti, ويستأذن فريق منهم. Jama yigo wa faren dunŋe murunu. Gelli munahiqinu kudi. I ga tini faren dangani. An ga na ro ku ko mar de, o kuna mun da na ɲampo moxo la ga ta o kanu ɲari. Mani xay. إن بيوتنا, baro kanu ku, عورة. O kanu ku suturantiya bimana. Hollaxantiya, kuruntiya, bo hayano na maxa daga o yo kunŋutu quoi. Hayano na maxa daga o yo kunŋutu. O wa muruna maxa, an na ɲampo moxo toxo kanundi quoi. Alla ti, وما هي بعورة. A ti ho nti kanu quoi. I ga tini tagandi an ti kanu ŋa de, hayano na maxa ro de. Hollaxe an ti kompo ŋa de, Alla ti gare. Hollaxe ni kompo ŋa, i kompo coxonte yani, xubulle ŋi ya, i taganto yani, garanto yani. إن يريدون. I nta hoho munda. Fare, ku lonjuru su nta ku kanu quoi. I nta hoho su munda. إلا فرارا. I na mundi ŋuruba ka kajaŋe ke ay doro. Alla di jaabi. Wala, Allah subhanahu wa ta'ala ni jaabi kulwa. A ti, ويستأذن فريق منهم النبي. Jama wa no ŋa ni munahiqinu kudi, i ga faren dunŋe murunu, يقولون yatini, إن بيوتنا, o ku kanun pay de, عورة, i duru ɲani hollaxen ti ya. Alla ti garanto ɲani, وما هي, i kanu ku hay de, بعورة, i kanu ku hollaxen ɲa, garanto ɲani. Tage ɲa hayana taron. إن هم، إن يريدون, ku soro, ku be na ndu muru kundu lo ɲurun ti kanun de, i nta ho munda, i na munda, mani munda, i nta ho su munda إلا فرارا, i na munda ŋuruwata. I na munda ŋuri na ga taxi kanu ko baane a di. Ke bile lo ɲuru su nti kanu ŋa. Muna faxinu ɲeni. Ken Alla ga ti ɲuru ne la fila. I na munda ŋuru baka gajaŋe ke ay. I ga kahir ɲama ke be ŋari. I na munda ŋuru baka islaminu ku jama yarsa yanke na ga taxi kanu di. Wala. Xa ho nti kanu ŋa de. Lo ɲuru su nti kanu ŋa. Wala. I kun ga kolon wo ke be kundu peti. Alla ti faren dangani. An ga na ku soro ra i na ri kanu kudi. Maxa raga na ti islaminu de. Ko na digaran dunŋe muru islaminu, islaminu ti. Alla ti mani. A ti, ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا. Alla ti, ku benu ga ra dunŋe, munahiqinu ku benu ga ra kana ti, ŋola taxi kanun di. A ti, ولو دخلت عليهم. Konno ga li na lo i kamma, an ga ni wala na daga taxi kanu kudi. Konno ga ille rono, munahiqinu ku kamma i kanu kudi من أقطارها. I ga daga ti Madina honkaro quoi. Na mullo konno ga mulli lo kahirunu ku kamma. ولو دخلت عليهم. Konno ga li na lo munahiqinu ku kamma timinnayi من أقطارها ti Madina karon ŋa. Konno ga lo ga mulli lo. I ga daga lo Madina karon ŋa na lo kahirunu ku kamma i kanu ku noxon di. I ba kahirin ba munahiqinu ku benu gi kanu kudi. Konno ga ngiri na lo munahiqinu ku kamma i kanu kudi. Konno kuren palle. ثم سئلوا. Konno ku ga da munahiqinu ku tirindi. الفتنة. Ni tirindi nanti ɲille ro kahiraxundi su. La atawha, Alla ti ɲi ro kahiraxu ke di. وما تلبثوا بها. I ma i galla xare. Comme nanti n dalla digamen ŋa. Non, non, non. A ti Alla ti konnon ga mullin gilli sasa. Nan daga munafiqinu ku ni kanu kudi, i ga ti kunni silaminu ɲa, xallo njuru ɲa ni kanu, i ga taxini kanu kudi. Konnon ga mullin gilli nan daga munu munu, na mullin lo i kanu kudi ni tirindi. Nan tanga ro kahiraxundi ba. A ti ya rono. Alla ti la atawha. I yirini kati kahiraxu ke. A ti xa ma, وما تلبثوا. I nta dallana de, digamen nta gillo yimme. إلا وما تلبثوا بها. I ma i dallana ti ken digan xanne yimme, i ga da ke be muri maxa. إلا يسيرا, buccinne ta. Konnon ga liw cinne ta na di, na lo munafiqinun kamma i kanundi, nan saya i ga nta ro kahiraxundi. I ro kahiraxundi jonto. Hari nta dallana. Parce que na sababu ɲa limanun ti moxo. I da gare ɲa kollo njuru ti kanu quoi. I da ɲa tan nan duwi da nganta daga taxi kanu munafiqin ni yuruba ka jamani ke. Ka ɲa ke. Awa, لو دخلت عليهم. Konnon ga li na lo ku munafiqinu kamma. من أقطارها, gelli Madina karon ŋa. I royen palle munafiqinu ku kamma. ثم, i royen palle, سئلوا, i di tirindi fitna, i di tirindi kahiraxun ŋa, nanti lo kahiraxundi. I da muri maxa nanti lo kahiraxundi, ɲille kati kahiraxun ŋa. Alla ti la atawha, i ɲi ro kahiraxu ke di. Alla ti ɲi ro kahiraxundi, ya dallana ba? Ayi, وما تلبثوا بها. I ma i dallana yimme. Hara wucce nta dallana. إلا يسيرا, ma ga ta tu cinne tanni, i da kota i ro. Alla ti ken na maxanju. Munafiqinu ku da ken maxanju. ولقد كانوا, munafiqinu kuni. عاهدوا الله. I ɲi ga da lahidu ŋutu Alla da ŋa ni. من قبل, ke jama kanu. Lenki kane. Saro gelli kahirinu ku amari Madina yori kundu. A da ɲi munafiqinu da lahidu ŋutu Alla da ŋa ni nanti. لا يولون الأدبار. Nanti kun ta wurunu. Nanti kun, i da lahidu ŋutu Alla da ŋa ni. Nanti kun do kahirin jama ŋa na gemu i nta wurunu. I da ke lahidu bonondi. Ay lahidu a na yi ti ke yo. A da i da lahidu ɲa wutu Alla da gelli lenki ga ma kiɲe. Nanti لا يولون الأدبار. Nanti wallahi kun ta wurunu. لا يولون الأدبار. Nanti do konno ŋa na gemu i nta wurunu. A da i da ke lahidu ŋutu Alla da ŋa ni de. Xa, وكان عهد الله. Alla ke lahidun xoni مسؤولا. Tirindi ho ɲande. Alla ga, ando Alla ga lahidu ŋutu. Alla ni tirindi dan ke lahidu wa alxaman kota. لا بد من ذلك. Alla ni tirindi a gi xibarini. I ga wuru xari. Alla ni tirindi ken cuware. I da lahidu ɲa wutu Alla da ŋa ni. Ken ga ti, ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل. A da ɲi munafiqinu ku da lahidu ŋutu Alla da ŋa ni lenki kane. Nanti mani, nanti لا يولون الأدبار. Nanti kun do xonno ŋa na gemu, ya lahidu ŋutu Alla, kun ta wuru xonne. I da lahidu bonondi. Xa i na tu, وكان عهد الله مسؤولا. Alla lahidu ni tirindi wo ɲa. Alla lahidu, an ga na Alla lahidu bonondi. An ga na bonondi yo, an ga na sirondi yo. Alla warana tirindi ya ga n tugana ta, an ga na ya hala be diya. Xa est-ce que i ga wuru kalle ke, i ga wuru gajaŋe ke, ken ŋa hona ana ba? قل, Alla ti Muhammad an nanti, لا ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل إذا لا تمتعون إلا قليلا. إذا لا تمتعون إلا قليلا. Allah subhanahu, وإذا لا تمتعون إلا قليلا. Ana waxto. Allah subhanahu wa ta'ala nti, Muhammadu, an na kida, قل, Muhammadu, an ke na ko soro ku dangani, ku munafiqin dangani. Nanti, لا ينفعكم الفرار. Wuriye nta xa kisini kallen ŋa. Wuriye ra nta xa kisini kallen ŋa koy. إن فررتم من الموت. Hari a ga na wuru baka kallen ŋa, na ta kallen ŋa a ga ra nta kisini. أو القتل, wala ma karinde. A ga na wuru baka kallen ŋa, الموت, an karan texindi. القتل, a ga ra ga sala iran kari. An ga, a ga wuru baka kallen ŋa, a ga ra nta kisini kallen ŋa. لا ينفعكم الفرار. Wuriye ra nta xa na hana. إن فررتم, hari a ga na wuru, من الموت, baka kallen ŋa, أو القتل, wala ma karinde ke. A ga na wuru moxo su di, ken lanta ho kappa xa wu ke, ken lanta ho bakka xa wu ŋa xari. Axa ga na wuru baga kalle ke, nanti axa wuru baga kallen baane, ken no ko axa, ken ta sike Alla ga axa ke lelandini. Ken ta ya sababu axa di, a ga axa ke gilondini. Axa na mani ɲaana, idan, axa wuriyen palle xoni, axa na hamu, nanti axa wara, axa nta ho birana, axa ga wuru, axa ga mala ga jula lake, axa wuru kalle ke, idan, axa wuriye ke halle ke ta. لا تمتعون, axa nta xa daxalle maxu sina duna ke noxon di, إلا قليلا, ma ga ta ti buccinne, axa wu ke haqen ta, tankaragi sine, tandume sine. Axa ga la wuru baga ga jala lake, idan, axa wuriye ke halle, axa kuma la ga jala xoni, axa kisi kallen ŋa, axa kuma ke ɲaani, Alla ti لا تمتعون. Axa nta xa daxalle maxu siɲana duna ke me noxon di, إلا قليلا, wuci buccinen ta. Adamare men ke, ken nan ta kisini. Munafiqinu ku, axa wuru baga gajaŋe ke, Alla ta axa wuriyen palle, ho nta kisini wuci buccinen. A haye, i na minna lenki. I daga. Munafiqi be ga la sire ɲa, an ga tuubi, alhamdulillah. Hubino ga ma tuubi xa, i ya di. Ken biren ŋa, daga, duna yimme ni, duna yimme mu ma ke gella gari, gelli duna ga taxu kota ma ga ngiri. Alla ke maxa duna daga men cini buccini na, sika ta hadamare men, hadamare men ŋu mu ma xa duna noxon di. Tono ntanga na duna daga men cu kaw me, pour na duna daga me ke laxara xalle noxon di. An ga ko sere be ga na raga sigi, gejin xannen ŋa, an ga ra mesellen tiŋen lo geji gedi. An ga na meselle ke wutu, buccinne ke be ga toxo meselle ke tiŋen ŋa de. Buccinne ke hay duna daga men ŋa geji ke ni laxara xallen ŋa. Ken da ko nanti, Alla deme ke santeni. A taxa ga na hari wuruwa, idan, axa wuriye ke halle. Axa kula sima لا تمتعون. Axa daga daxalle maxa kita duna ke kita. Duna bire ke men buccinne. Deme taxa kungu ke haqqen daxal. إلا قليلا. Ma ga ta ti buccinne. قل. Muhammad an ken na kira gari. من ذا الذي, ko ga na no ŋa ni. يعصمكم. A ga xa tangana. من الله, bakka Alla yi. Ko ga na no ŋa ni ke be ra ga xa tangana bakka Alla yi. إن أراد بكم سوءا. Gelli Alla ga na bone ɲa muru taxa yi. Ko na no a ra ga xa tangana bakka Alla bone ke. أو أراد بكم رحمة. Walma Alla ga na ti na neema ɲa kina xa yi. Ko na no ŋa ni a ra ga Alla neema ke kabana. ولا يجدون لهم. ولا يجدون لهم. An ta kitene ku munafiqinu danŋa ni, i ri menu tana من دون الله, gelli Alla tana ŋa, وليا, bisa nan ta kitene i danŋa ni. Hube ragi kisina Alla yangan xate ke. ولا نصيرا, demanda nan ta kitene xadi hube ragi demana. Alla ga na ti ni yangan xata, ken bisa nan ta kitene لا يجد لهم. Ken a bisa nan ta kitene ke be ragi kisina Alla yangan xate ŋa. Alla ga na ti i na neema ɲa kini a xadi, ken bisa nan ta kitene ke be raga i kumana Alla neema ke. Ken ga ti, قل, an ken na kida ŋa nanti, من ذا الذي, ko ga na no ŋa ni, يعصمكم, ke la ga xa tangana, a ga xa kisini, من عذاب الله, bakka Alla yangan xate ŋa. يعصمكم, a ga xa tangana, إن أراد بكم، يعصمكم من الله. A ga xa tangana bakka Alla yi. إن أراد بكم سوءا. Gelli Alla ga na ra murina ho bure ɲa na xa yi. Ko ga na no a ra ga xa tangana ken ŋa. أو أراد بكم رحمة. Walma Alla ga na ti na neema ɲa na xa la, ko na no a ra ga Alla neema ke langi bakka xa kamma. ولا يجدون. An ta kitanden ta ɲaana لهم, ku soro danŋa ni, من دون الله, gelli Alla tana ŋa, وليا, bisa ŋa yi, ولا نصيرا, a do demandana no, an ta no ŋa ni. Wo, a woli nta no, a demandana nta no, ke be ra gi demana, Alla yangan xate ŋa na riya, ho nta no ke be ra gi demana. Allah subhanahu wa ta'ala, a haaren aya tana jonŋa xadi. Aya ke, toujours a sene mani kamma, a ri munahaxinu ɲa xibaaren ko, toujours, biyame na munahaxinu ko benu ga Madina yori, kahiru ga Madina yori. Munahaxinu ko benu ga no ŋa ni, Allah subhanahu wa ta'ala parin digame tana ko xadi, munahaxinu ko xibaaren ni. Ke ay bane ala koy, hari ga na ri kanu kudiya. Ka, indaru ni tirni yasa ene kate. Yirati, قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا لا يأتون البأس إلا قليلا. Allah subhanahu wa ta'ala ŋa xibaarinde ɲaana xadi. Baka munahaxinu maxan kutoy ko maxa. A ti, قد يعلم الله المعوقين. Alla wa muwawwiqina nun tu. A ga di. Muwawwiqina ni mani ya? Soro benu ga soron kabana. Soro benu ga soron ɲillandini bakka faren gajaŋen ŋa. I ti ni ke ya na almuwawwiquna. Parce que Arabi xannen di na ti aqa, muwawwiq a ra ɲa na aqa. Aqa, ya'uqu, uq. Na ɲa mana'a, yamna'u, u sarafa, yasrafu, aw saqala, yasqul. Mana'a anhu, na kaba bakka yi quoi. Bon, almuwawwiquna, almu'awwiqina, قد يعلم الله المعوقين. Alla da soro benu ga soron bantana bakka faren gajaŋen ŋa, Alla di tu, منكم, gella ga kun ŋa. Alla di tu bakka ga di. Soro benu ga jaragandana. O na tona almu'awwiqu, o na tona wure me ko almu'awwiqu ŋa ya na, nanti jaragandana. A ke ɲimmen ta da, a wa soron xa jaragana ga di. Alla ti, i ya kuɲa tuyindini xa yi. Alla ke ɲimme to, me ay bangana xa kuɲa dangani. قد يعلم الله, Alla ken tuyi, المعوقين, jaragandano ŋa. Ku benu ga soron jaragandana nanti maxa daga gajaŋen ŋa. Wala, almu'awwiqu, jaragandana. Soro benu ga soron jaragana, nanti maxa daga gajaŋen ŋa, i ti ni ko na almu'awwiqu. Ken ga ti, قد يعلم الله, dankanaxu maxa Alla ken tuyi. Kunu wa المعوقين, jaragandano, kabandano. Ku benu ga soron kabana nanti maxa daga gajaŋen ŋa do faren batten ŋa. I menun ta da, Alla ti i da kun tu منكم gella xa yi. والقائلين, i da soro benu ga digamunu xa, i da digamanon xa tu. Digamano ku benu ga ti, لإخوانهم, i maarenmun danŋa ni, هلموا إلينا, xari kato isa. Xa ma ra gaja de. Xari, xari, xa ma ra gaja. Xari kato yi. Xari taxu ka hino taxu dingiran ŋa. O ko ho sira wonun ŋa. O yi tiri mun ɲigana. O tabaka ke na gaja. Xari taxu ka hino xa ma ra toro xa ma ra du kari go. Ama ke ke di go xa ma ra du tambindi. A ti ku soro kundu, لا يأتون البأس, i kun ta ra gaja lalan, i nta ra gajaŋen cuwa. إلا قليلا, ma ga ta tu nokunne, nokunne, i nta kappa gajaŋen cuwa de. I nta kappa gajaŋen cu di. لا يأتون البأس, i nta ra gaja lalan cuwa إلا قليلا. I kun ga ra gajaŋen su, i na tuna di ken gajaŋen moxo curona. I na tuna di gajaŋen su xotona, i nta ra. I na ken ɲa do maniya, أشحة عليكم. I na xutungana xu ɲaɲana xa kamma ti, ho ho ga xa na hana, i nta lungana xa kenŋa. I ga ti nanti, i gajaŋe su xa xotona xa kamma, i nta la daga i do maniya, hinne be do xanuye be ga, i na xutungana xu ɲaɲana xa kamma, i ga n xawa hinne be ɲaana xa kamma, i ga n xawa kappa xa i na tampiye be ɲa, i na ken xutungana xu ɲaɲana xa kamma, i nta kappa tampiye ndi. Parce que xutungana xu betina bure bane yo. An ga n xawa ɲonki lo nan kappa le man tara no be, an ga man kappa le ma ke de ma wa an da xutungana xu nda barta ɲonki ŋa. Bo kumuna faxinu, Alla ti, أشحة عليكم، أي بخلاء عليكم بكل ما ينفعكم. Kuli xutunganu ɲa xa kamma ho ga kunna hana, i nta do ken kinna xay. Parce que i nda ka xay. I ga daga xa de ma xa su ga gajan la xay. Gilli ga tina xa munda. I ga hinne na xaya. An xo i maxa xutungana xu nda barti munde xay. Gilli ga tiya hinne na xaya, i maxa xutungana xu nda barti hinne gey. Mais Alla ti, i nta ra gaja lalan cuwa de, i kunna xutungana xu ɲaɲana xa kamma ti ho ho ga xa na hana. أشحة عليكم. I ya xutungana xu ɲaɲana xa kamma ti ho ho ga xa kunna hana yi. An na wure kono kunduwa. أشحة عليكم. فإذا جاء الخوف. Gelli kanuye ŋa na ri. Kanuye ŋa na ri doro, ya dura gana. I nda tu nanti, ke gajaŋe xote ɲeni. Xutungana xu ɲani, i na dura gana keta. I na du xutungana xu, i nta kappa xa. Kanuye ŋa na ri, أريتهم, an ga munafaxinu ku ŋa la. ينظرون إليك, i ga hayindini katta ŋa. تدور أعينهم, i yaxo ŋa toxo dagana lini. I yaxo ku toxo xoro xoro, yaxo na dumbu. Yaxo ŋa toxo xoro xoro. كالذي, an ga ni yaxo ŋari, yaxo sere be. يغشى عليه من الموت. Xo i ga warnde ɲaana kamma gelli kallen ŋa. Xo an ga ti sere be do kallen ɲa hami. Kanuye ŋa na yanqa. Kanu, gajaŋe be ga xoto. Kanuye ɲa gari. An na munafaxinu ŋa la, i ga toxo fare bayini ga con, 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 yaxo ga toxo dagana lini. Xo sere be kallen ŋa na, anta ga ta yogi ɲa baka. Ken paxati ɲani kita, i nta dugene kappa xa ye, i na daga ya, me i nta xali moxo siri, kunna da yiga, an da i nda tuna ti kayiru ɲa harini, ma jote kita doro, awa ma yiga xube. I na ti na da ba, n ga na ma joten kita, i na ri katta xa di. Ken Alla ga ti, "Ashihatan alaykum." Yaqutu n ga na xo ɲaana xa kamma ti hoho ga xa na hanay. Fa iza jaa al khawfu. Gelli kanuye ŋa na ri. Ra'aytahum, an ga munafiqin kun Alla, yanzuruna, i ga hayindini, ilayka, kattan ke Muhammadu. Taduru a'yunuhum, i yaaxon ŋa toxo loxo loxo, i yaaxon ŋa toxo dagana lini. Kallazi, xo sere be, yughsha alayhi, i ga xuharinde ɲaana sere be kamma, minal mawti, kalle. Xo kalle ŋa tini sere be ha kalla kita. A yaaxon ŋa toxo dagana lini moxo be, yaaxon ŋa toxo forso moxo. Xa Alla ti, e munafiqin ma ɲa. An ga ni ŋari ken ŋa le hala ken di ke ayi, i muxu a gi mi a muxu. Parce que i nta kapaxay. Ko, gajiye ŋa xotani i nta kapaxay, na xutu ŋa na xo ɲaana yonkini kudi. I nti yonkini kinna xay. I na xutu ŋa na xo ɲaana i nta kapaxay. Xa, fa iza dhahaba al khawfu salaqukum bi alsinati hidada. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ti, fa iza dhahaba al khawfu, xa kanuye ŋa na daga doro, kanne be ga ɲi no ŋa ni gajaŋen ko ga xoto, gajaŋen ke la ɲeme doro, kanuye ŋa daga bakiya. Salaqukum, i na xa gemmalle maxu. Salaqukum, ay, i na xa gemmalle maxu. I na xa gemmalle maxu tumani a kita. I ga la saya ke nanti gajaŋe ɲeme, Alla la ɲa islaminu ɲa gaɲe. Ay istaqbalukum, i na ti. A ga nde laxa loxo naburen kappa waxati be, i na ri katta xay. A wo ku ɲi da xay de. Est-ce que ma gajaŋe ke xoni ken ko sona ya do me xoto de. I no nto la ya do xo me. Gajaŋen pakati ŋa i kanna. Me xa naburen taxande ŋa na ri, i na ri nene lungundi xadi. Salaqukum. I na ra xa gemmalle maxu. Bi alsinati hidad. Ti nene lungu quoi. Nene lungu. I na ri nene lungu tandi ga mun kono xa la ŋa ni kita. Alla litini, ashihatan alal khairi. Ke noxu ke ŋa ke, ashihatan. Buxalawun, kutungano ɲande, me xa ke noxu wa ashihatan alal khairi, harisina alal mal, al ghanima. Ke noxu wa, i ya nuxu lemmin taxunu katti maliya kita, laxa loxo nabure ke. Ke ashihata bane, ashihata hana ke, ke ni ya kutungana xuɲa ɲaana xa kammati, ho ga na hana. Me ke ashihata illandi alal khairi, ya gidi ni kat maliya kita, ya gidi ni kat laxa loxo nabure ke. Laxa loxo nabure ke xanuyen ɲa yi wutu kita, i na ri katta xay. Alhamdulillah, ko ɲa ga de. I yo ku ɲa ga di, wala ya kundo re ya kundo, i na ri ne lungundi. Domaniya, i na kisu ko domaniya, ashihatan alal khairi. Laxa loxo nabure ke xanuyen kamma. I ga katni, no hokita islaminu ga gaɲe nabure ke be di, i ga katni no hokita, parce que ke nabur taxande ɲa gari. Naburen taxande ŋa na doro, ken ken, masha Allah. Kutunganu ɲande, xa naburen taxande ŋa na doro, ŋa liga xanni kat nabure ke. I na ri katta xa ya, o da ya kundo, o da ya kundo. Ashihatan alal khairi, an ga muna lawre amun doro, xannana xoro ani kita, naburen katta xanni noxu ŋa quoi. Xannana xoro ani, naburen kamma, laxa loxo nabure ken de taxandi waxati me, masha Allah. I ri ni kati farenŋa, a wo ɲi kundo, masha Allah. O da ɲa kundo, o da ɲa kundo. I benu ga ma daga be tu, i na lo ɲuru yugo ko farenŋa saxa moxo be. Ku benu ga daga, i ga ma gajaŋe ke a ti so, i ŋa ni ŋa ɲi ke be. I na ko i ga tan ko ku limanu ti mantani ma kena lagati. Kanuye ŋa na daga doro, salaqukum, i na xa gemundi ti nenu lingontaxu ŋa. Hidada, ti nenu lingontaxu ŋa. Ashihatan, kanuye xoro ga ni, xannana xoro ani, alal khairi, naburen kamma. Ken bire kita, i na, i ya naburen ya xanna kita. Voilà. Ashihatan alaykum, ho ana ke, kutungano ɲani, buxalawun, kutungano ɲani, a xa kamma. Kanuyen pakati ŋa yi kutungana xunŋa. Xa xeerin pakati ŋa na ri, shihatan alal khairi. I na xeerin ɲa xanna, moxo siri, i na naburen ɲa xanna. Laxa loxo naburen taxande ŋa na ri waxati me, i na laxa loxo nabure ke, i na ke ɲa taxanden xanna. Bon, ashihatan ku, hillo ani, na ashihatan ɲi me wori gani ke be, Abu Shahih, naburen xanu moxo buraxu, me ho ana ke ni, i ni menu a xanna na kutungana wo ɲaxa kun kamma, i nta do i na xa demana. Me ke hillandi, i ri ni katta xa ya, ni nenu lungonda xa la ŋa ni, domaniya ke noxu alal khairi nabure. Parce que ya ŋa nabure ŋa saxa nabure ɲa ri taxandi. Alla ti, ulaika. O ga ra ku benu maxan kuton ko kundu ku hayde. Ma lam yu'minu, Alla ti ma tonŋundi. Alla ti ku ma tonŋundi. Alla ti ku ma tonŋundi. A ma xa xenpe ke ŋa le. A ti fa habata Allahu a'malahum. Alla di gollen cu bonondi. Alla di gollen cu bonondi. Wa kana dhalika ala Allahi yasira. Ken ne yani Alla kamma. I ga ra golle su ɲa Alla ta su bono. Silaminu ŋa na ni xotendi waxati be, a ga kunna dura ga, a ga na du kutu ŋa na, a ga nta kapiya. Noye ŋa na ri waxati be, Ala ni lu, Ala kati ya, kati na buren taxandi waxati ŋa. Alla ti وأولئك, awa ku jama hari kundu, لم يؤمنوا, i ma tonŋundi ha. Alla ti ku jama i ma tonŋundi de. Awa, i ke woni, i ke ni seconde barini. فأحبط الله, Alla ra bonondinden dabari, أعمالهم, i gollun ŋa. Alla di gollun bonondi. وكان ذلك, na golli ku bonondi ken na Alla ken kamma moxo de, على الله يسيرا. Ken ne ɲa ni Alla maxa. Awa Alla ti di gollun bonondi. I ni gollu ku bonondi, a ne ɲa ni maxa i di gollun bonondi. Parce que soro ani, المعوقون nu ɲa ni, المعوق. I ya jaraxandini. Jaraxandano ɲa ni, i ku ɲa ni mare munda ŋa ni xa ma bugu de. Gajaŋe, i nta ra gajalaran cuxa i na gajaŋun suwaseniya. Mais أشحة عليكم, kutungaro ɲa ni xadiya xa kamma. I nta dungini kappa xa yi. Kutungaro xo bitina buri bakke bane yo. I nta dungini yengu kuminu kinna xa yi. I nta xa munda kanuye ŋa na ri, an na ŋa laya o ya ga tontoni ga kandi ga jotini. An ti ke ta ge yengu kinu ya baka. I do loxo loxe ŋa me, i do moxo ko ŋa be ŋa me. I kanunto. Xa إذا ذهب الخوف, kanuyen xa nta daga. I ga ra tuna ta ɲanga gajaŋe ke di doro. An na ŋa la i ga ri ni nu ɲa lungondi katta xa keta. Neno lungonta diga mun lagiri, diga xola ko lagiri. Alla dan ma hamo. أشحة على الخير. An ga ra diga ke diga xore kono. I na loxo yugo ay quoi. أشحة. Na ya kan ni keta. Kan na na xoro ɲa ni keta. Na buren kamma parce que ya tuna ti na bu taxana ɲa har ni giri quoi. Awa Alla ti, i ma tonŋundi. أولئك. Ke maxan kuto ga soro benu a jaraxandano ɲa ni yali Alla ɲagani key. لم يؤمنوا, i ma tonŋundi. فأحبط الله أعمالهم. Alla di su gollun bonondi. وكان ذلك, ken ɲa, على الله, Alla kamma, يسيرا, ken golle xote ta Alla kamma, ken golle ne ɲa ni Alla kamma. Naam. Ken biren ŋa. Toujours munafiqinu, ay lagare be wara na xara, munafiqinu kamma toujours Alla ga seni dangani. Alla ga koy nanti i ma tonŋundi de. A ti يحسبون الأحزاب. Munafiqinu ku wa simmana kahirin jama ke be ga da Madina yori. لم يذهبوا. I kun da simma i ma daga harsa. Parce que i kun jikken di, kanuye ke be i kamma harsa, munafiqinu ku maxa kutu bure na Alla ga kono. I kun da simmana nanti harsa, kahirinu ku i ma daga. Kahirin jama ke be ga Madina. Parce que Alla ga ti da hanke ŋa ra i daga. I kun maxa no, ken, parce que i kun toxo te ta Alla yo. I toxo te ta faren ŋa. I kun da simmana harsa kahirin jama ke ma daga ko. A ti Allah subhanahu wa ta'ala, وإن يأت الأحزاب. Kahirin jama ke ga na i lerini xadi. Soro ko hakke no dingon ta ko be. I ga kahir kanni ŋa daga bakiya. I ga kamana ke no dingon ta ko be ko Alla ŋa ni Muhammadu. Kahirin jama ke ga na i lerini sasa kundu xadi na Madina yori. Munafiqinu ku na mani ɲaana. يودوا. Munafiqinu ku wa xanna. لو أنهم بادون. Hari ga na ga taxu gundun debun ŋa في الأعراب. في الأعراب. I ga na ga taxu kahini gundu ga ŋarabun ŋa. Ya tirinde ke be kundi kun da simma kahirin jama ke ma daga le. Kahirin jama ke ga na i lerini xadi, إن يأت الأحزاب. Geli kahirin jama ke ga na i lerini sasa kundu xadi Muhammadu. Munafiqinu ku de. يودوا, i wa na tana. لو أنهم بادون في الأعراب. Hari ga na daga gundun ga ŋarabun di, i ga daga taxu gunnen di ko, gundun ga ŋarabu ko, na bugu Madina noxon di, na la to bakka xay. يسألون, i na toxo soron tirindini, عن أنبائكم, bakka xa xibarun ŋa. Ewa, Muhammad di soro ko i xibarun ŋa kam moxo di. I do kahirun ŋa gaja kongaɲe. Kahir, Alla ti kahirin jamanu kun da i leru san na Madina yori. Munafiqinu ku kun na tana i mbugu Madina i meno ke ari daga taxu gundun ga debun ŋa. I na toxo faren di sebanu ku xibarun tirindi. Ewa, i gaja lenki ba. Ko wangaɲi. Ko na kamun ŋa. A ti munafiqinu ku na ken ɲa na tana. An lay kahirin jama ke ga ɲi leru su. ولو كانوا فيكم. Alla ti he, n da tonŋu ko an da Muhammadu. Hari ku munafiqinu ga na ɲa xadiya, ما قاتلوا, i nta gajaŋa, إلا قليلا, bucinne, i gajaŋe loxeyani. I kun da do jama ɲa tan, mi hari na daga ma hari gajaŋe ke bira ɲa yi. I nta gajaŋe, an ta kal, sere be ta muli ga kalla ken ga ya kamo. An ga gajaŋe no korsi sere ma kari. Parce que i kun do korsi nta, sere ma kari. Sere be gi do korsi sere ma kari, kela ta sere kari. Parce que an ga ta nga sere kari, ma nan kari. A ti, hari ga na ya xadiya, i me gajaŋa. إلا قليلا, ma ga ta ti bucinne. Hari ga na ya xadiya, لو كانوا فيكم ما قاتلوا I ma yi gajaŋa, إلا قليلا. أي لو كانوا بين أظهركم لما قاتلوا معكم. I ma yi gajaŋa kayna xa yi de, ma ga da ti bucinne. Parce que maniya, i kanna, i kanna i na duwa kosina bara. Xa xa nta gajaŋe. An da la yari. An ta henta kitanga, an ta henta kitay. Parce que a duwa kosini. Bon, Allah ga munafiqin wala ken place yere. A ti i da xanu, ke a yeri kundu, يحسبون, ke يحسبون lo munafiqin ko de. Tusu diga mina munafiqin kama. الأحزاب, kahirin jama ke. Munafiqin da simmana kahirin jama ke, i kun mirun da arsa لم يذهبوا. I kun da simmana kahirin jama ke ma daga de. Parce que i kun ti a, i daga, i daga. I kun ma kahirin jama baga daga mo so lirunya. Allah ti he. Munafiqin ba. Allah me na tu. A ti ya kamana kebe ka kundu ga. Ni ne nukulun la gala ngana ɲa kundu, ɲa kundu, ɲa kundu, maxa saxiya de. Keni i ra kanu ke ga daga bakka i ga kamana ku diga lungu nuko. Diga xora ko ke a giri. وإن يأتوا الأحزاب. Kahirin jama ken da i lerini sasa kundi, hakkene lungu taxu be. Ngara ɲa kundu ni, ngara ɲa kundu ni. Jingati kundu, ngati kundu. Diga katege. Allah ti وإن يأتي الأحزاب. أحزاب. Kahirin jama ke ga na ri sasa. Yakkene lungu taxu be de. يودوا. I kun munafiqin wa na tana. لو أنهم بادون. Hari ga n daga taxu. في الأعراب, gunnu kan Arabun di. I ga daga gunne ni na daga taxu kayni gunnu kan Arabun ŋa. يسألون, i na toxo tirindinde ɲaana, عن أنبائكم, baka xa xibarun ŋa. Hey, maxa na ta Muhammadu nanti kun ko haxay koy. لو كانوا فيكم, har ku munafiqinu ga ɲa xa maxa, gajaŋe ke tereɲa kamma, ما قاتلوا, i ma yi gajaŋa de, إلا قليلا, maxa ta ti bucine, i xa ta gajaŋa. Ya gajaŋa, ya du korsini maxa kara. Wala ki xala jigini, woto na jongona ay tamundi ay. Nan daga wala ay tamundo banani ŋa, wala ki xala jigini yere. Wona Allah ɲaga, Allah ga no ɲa xura dunkuna. O wala kubenu ko. I ga siru kungira Allah subhanahu wa ta'ala ya Allah dale ɲini. O wonta Allah ɲaga no ko kappe ko waka killa ganai. O gana xotte ko awre ko mo ma siro. Wona mo xara mo ma ino ko manci. Allah dale no ma mo wara ga xotte wure ko no awre heti kebe quoi. Wona ko to o tafsirin pakani. Tafsirin kitabe be ko kiten kamma gari. Ken ni be kam natu. Mukhtasar Ibn Kathir. Ken no ma i ga tini Umdatu Tafsir. Al-Hafiz Ibn Kathir. Ken ɲa no tanu kamma, o ga kamma tafsir na bara di kundu. Ken biren ŋa, i be nda muni na kitabe ko tangana hay. Gilla gane o ga ra aye be ko awre ga hiti mo be. An no ko bonci. Qur'an ay ti sire bane galle. Qur'an ni Allah dale, Qur'an qora. Wona garen ko al noxondi. O hete xellan kitana. Hete xellan non kita, wona me ko bonci. Nante a, ke aye. Est-ce que awre hiti ke ba? Est-ce que wona ko kun problème tadi? Wona le sagene wona awre ko mo be an xawa quoi. Sikati kulo kulo ni be no ko ni a shihatan ke. Kutungara guɲi, kutungara guɲi na ga kamma quoi. Ado أشحة على الخير. Ya xan ni naburen kamma gadi. Bon, ken بخلاء بالمودة والشفقة. I wa kutungara guɲi na ga kamma ti xanuye ŋa, ado hinne ŋa. Parce que an ga ko hinne sere be, an ga ma hinne, an kutungara hinne gadi. An ga ko sere be xanna, a xanu no kulle ko, i do ko no ŋa mi. An ken da dura amma, an mi dema. An kutungara. Xa naburen ŋa na ri, أشحة على الخير. Xa naburen ke ŋa ta ni nenu ya lungono. Ina Allah la nenu ŋo ta ko ke ay men ko ra quoi. A ga ti yi nenu lungoni ni. Allah yi nenu lungoni yo. Kuyi kanna. Kanne ŋa daga ya kama digan xoro ko. Allah ida kenya do maniya. Allah ti أشحة على الخير. أشحة على الخير. Ina naburen ya munda. Parce que ma fare ma ko arseni. Fare ŋa ti صلى الله عليه وسلم واتقوا الشح. Xa kanu naburen kanu mo ko buronga. Parce que الشح. Kini na naburen kanu na kanu manga sero yonkin bagan la batenga. Kutungana kun nan tam, a maxa nta munda ga baka. A soxali na xanu nan dangi. Allah ga no gem na sawaba ŋa. Kemiro wona Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga o ga ra kubenu ko. Kungidi yasilo gidi Allah. Mata اللهم ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.